kũyĩvũthya. Nũndũ nĩ factor nene katika siasa sitũ. Kĩla kĩngĩ ngwasya, ve kĩndũ twĩtaa, ĩla twĩtaa succession. Na ĩvinda ĩngĩ twaĩ na vaa, nasyo twaĩ na Kavyũ nĩwawetie. Ti lasima mbaĩ ĩkwate kĩvĩla kwĩsĩla kwa mũndũ ũmwe. Andũ nĩmavĩndũaa ũta. Na wew'a ũyathanĩwa ndũkalee mĩtũkĩ. Wenda Kalonzo akethĩwa no kĩao kya kumĩlya Mũkamba ũngĩ. Na nĩngwĩtĩkĩlana nĩasya Senator waweta. Etha kĩvĩla nĩkĩkauma mwandanĩ kana kĩĩmanĩ. Yes. Pengine kĩkai kwa Mũkamba. Western, ka kwa Mũkamba. Nũndũ mbaĩ isu ilĩ nĩsyendete kwĩthĩwa syĩ a bit tolerant. Kwoou ketha kĩvĩla kĩkauma mwandanĩ na kĩĩmanĩ, mbaĩ isu ilĩ no nginya vethwe ve mũndũ ready. Kethĩwa nĩkĩkauma. Ketha kĩkauma. Wazi. Na kĩyumaa mana. Na isi kĩvĩla kya president kĩinenganawe. Ĩĩ. Vai mbese kwĩkala mũndũ nthĩ asũanĩe kaa Kalonzo akanewa. Ndakanewa. All right. No nginya ũkitĩe. Ĩĩ. Nĩenda tũmine. Yes, nĩenda tũmine. Na yu nĩenda twamba ũsisya mũsyaĩĩsya yĩngĩ o kwa mĩtũkĩ, easya ata maũtũmani. Nĩenda kwambĩa na Twitter, ĩla yĩngĩ ndinavika Twitter. Na ndambĩa na makai ma Twitter vaa nĩsie measya ata. Twitter nĩ @MũtongoiTVKE, @Erastus Kĩthũku na hashtag nĩ Ĩkũmbĩ ya Siasa. Kwĩsĩla Facebook Mũtongoi TV, na nĩkwĩe twĩ live nthĩnĩ wa Facebook, nĩ mũvea kwa ala maendee na kũshare. Kwoou enda semba Facebook, tũtanamba ũmina. Share, share wĩse ĩthĩa nĩwatũmĩa o andũ aingĩ. Ũtũmani ũsu wĩse, kana ũneenany'a ũũ wĩse ĩthĩa nĩwamavikĩa kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte. Nenda kwamba ũsisya Twitter vano, na ĩndĩ andũ ma simũ nĩnũkĩte kwosa simũ 0799870066. Asu, ĩsu nĩyo namba itũ ya simũ, na ĩndĩ kwĩsĩla YouTube Mũtongoi TV Soko FM Official. Nĩambĩa na mũndũ ũkwĩtwa @BonifaceMwau11, easya, Erastus, we should support our own Kalonzo 2027. @BenTheDJ, the talks right now, they don't have any use to common mwananchi. Those fellows are fighting for their own stomachs. Same to our guests. Each one of them is defending their own side. Meanwhile, as Kambas, the only way we will make it is by farming. Na ĩndĩ mwana ũsu ethĩawa aya advocate Akamba, kĩla kĩtonya ũtũtethya nĩ kũlika mũũndanĩ. Sio ngalĩko ya Twitter, kwa mĩtũkĩ. Ekai nũke vaa. Vaa Facebook nĩvo vaumĩte ngala. Kanĩsye na mbĩla va. Kanĩambata o vanini. Daniel Musyoka, uliza Mbaki Mbaki kama Kalonzo angekuwa Ruto angewatafuta, angewatafuta. Mũtavye mwĩĩtu wa vaasa asũngaa asyaĩĩsye sua. Okay. Nĩw'o. Mwĩĩtu wa vaasa asũngaa asyaĩĩsye sua. Aha. Hata swali yangu bado nangoja jibu. Kama Rigathi atakuwa running mate wa Ruto tena. Isu nĩ ila manzo syĩtie futuristic. Okay. Haya, nĩkwatye nĩ mũsũngĩa, isu tũimina. Sisi andũ ma UDA maĩlĩte ũsũngĩa, nĩsĩ yu ndineenea UDA. Haya, Mbaki Mbaki e vano. Erastus, kethya manzo mũno nĩ seneta wakwa, Kalonzo all the way, andũ ta Mbaki Mbaki maikwendea Akamba nesa na maina future ya siasa. Okay. Jonathan Mbuva, Erastus, kethya atongoi asu mũno, na ũimea ta Akamba tũvalũkĩte mũno, nĩkĩ tũtũĩaa kwasya Central nĩkw'o kwĩ kura mbingĩ mavinda onthe, na Ũkamba kura sitũ nĩ nini? Nĩ kyaũ kyu kĩkawa Central, Ũkamba kĩteekwa? Kya kelĩ, Ũkamba, o mũika mwingĩ wĩ ivandĩ lakini wĩ kura. Nĩkĩ atongoi onthe ma Ũkamba matekala nthĩ na kũneenany'a na amũika makamaelesya ũmuimu wa kura ya mbaĩ yene vaasa? Okay, kau nĩ kaseo. Tũke kwa mũndũ ũkwasya atĩĩ, nenda ũsisya ala ndanasoma. Boni Wazim, etawa Boni Wazim mwana ũsu. Ĩkũlyo nĩ kana kĩvĩla kĩu kĩkaetwe Ũkamba, o kĩkaetwe Ũkamba nũũ? Na ti Kalonzo wa Musyoka mwa tafadhali. Haya, ũsu nĩ woni wake. Nake mũndũ ũnwĩtwa Samson Musyoka, ti laisi kwĩw'a Kalenjini aileana na Ruto, ĩndĩ andũ ta Mbaki Mbaki maendee kũtũmĩwa kũũkita ngũmbaũ yitũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka. Surely, who bewitched us? Akakũlya ĩkũlyo. Tũke kwa mũndũ ũngĩ, nĩendee na sample makũlyo ala ndanasoma, nĩsĩ kwĩ andũ nĩnĩsomie maũtũmani moo, kwoou no nginya nĩngeanany'a ĩ game nesa ũkesa ĩthĩa ĩ, kĩla nyũmba nĩyavikiwa nĩ kĩndũ wanga, kĩvũtha kĩbwana. Kĩla nyũmba kalila. John Lucas Kalola, easya Erastus, kethya Maanzo mũno nĩ seneta wakwa. Aha, ũtũmani ũsu mba nĩnĩsomie we. Okay. Seneta tu tumeka mũtu kwa prophet. Ben Peter, mbona hujasoma SMS yangu? Iko wapi? Mbona ndio umeona? John Peter. Pole. Na ĩngĩ ndyaisye nũndekea. Eka nũke vaa ngalĩko ya YouTube, haraka haraka. Richard Kisio easya atĩĩ, Maanzo ekana na chua, woka ĩkũmbĩnĩ, na ũyeka kũtisha mbaki mbaki. Vai vandũ Kalonzo umĩlĩla 2022. Nĩ Richard Kisio, nĩ vaa Mũmbũnĩ Masakũ. Nayo kũtisha mbaki mbaki. 2022 ndĩnavĩtie. Aya, 2020. By the way, andĩkĩte 2022. 2022 nĩnavĩtie. Nĩkwatie maanisha 2027. Anyway, Miguna Miguna. We Miguna Miguna, mwambĩie nĩ wĩva? Kalonzo should be in ballot 2027. Raila by default will also be in ballot. And by this, Kalonzo will be number two. Ruto number one. Raila number three. No 50 plus one. Rerun. Kalonzo merge with Ruto. SKM Prime Minister 2027. Amina masabu ũsu. Mũtũa Victor, Mbaki Mbaki ena point. Haya. Nake mũndũ ũnwĩtwa Richard Mwania, Mbaki ĩmwa. Dash, dash, do. Okay, all right, all right, all right. Ĩsĩ maũtũmani methaa ma live. Ĩmwe kwa ĩmwe, yani mokaa live. Saa ingĩ nĩmaedit vaa kĩsevenĩ. Ai, this Mbaki Mbaki, does he know people deserve service regardless of how they voted? Nyama imule. Alfred Masai, we Maanzo, nũndũ ũvangaa milioni ila itaakũna kula syee sya Azimio. Ila milioni 7 wetaa. We, twĩ oi. We wazavanga nĩ oi mũno. Honorable Maanzo, nĩkĩ ũũvũthĩĩsya manabii? Tũma nthembo. Oscar, nĩ wati Maanzo ndanavũthya mũndũ. Enda namba ĩsu nĩtũme, nĩngũtũma. Kanini namba ĩsu no tũmĩkwate. Tũmanthĩa namba ya nabii. By the way, sana sana amũkũnaa simũ. Namba syenyu tũisyonaa. Ve vandũ yendaa. Tiwa kanini tũisyonaa namba syenyu. Kũu mwĩkese kwona saa ingĩ. Ngĩndasya kwake matu. Ngũyũ mũmantha. Kana akatũma o SMS. Aya, nĩ kĩu nĩtwakelea, nĩtwamina. Nĩsoma ũtũmani wa mũthya yu na ndiosa simũ. Kanini nenga simũ sya nũndũ na ndisoma ũtũmani wĩ vano. Ai, hapana. Kanĩsome Joyce Katile. Joyce Katile asya atĩ Kalonzo nowe mũtongoi mwailu. Aya, netele simũ yu, kanini nenga simũ yu, by the way, yu, simũ. Nenda tũmine by saa 6. Nenda tũmine by saa 6, ndatĩka 5. Eka nĩmũkũlye mũndũ. Hapana. Chana nayo. Hello, mũtongoi. Hello? Hello. Nĩneena nao wasya ũsu wĩ nthĩ. Wĩneena na Ambrose kuma ngalĩko ya Ndũnyũ Sub kuma Matũngũlũ. No mbongelela wasya kwa ngũkwĩw'a. Ndũnyũ Sub kuma Matũngũlũ. Matũngũlũ Oldonyo, eh? Ĩĩ, ũsu wĩtawa Ambrose. Ah, Ndonyo. Karibu sana, karibu sana. Ĩĩ, ngenda wasya atĩĩ. Kalonzo na akovwa, akovewa maaũ. Kĩvĩla kya Kenya ndakwata. Nũndũ Mũkamba e kĩima. Nũleaa ũkũna kula. Akũnaa ya mũnuka. Ĩĩ. Kalonzo ndaendaa ũmantha kula. Wĩa wake atw'ĩkie wa ũkwataa ĩlaa, na ethĩwa akwatĩe Laila ĩlaa, mbika Laila ĩla ũkauma kĩvĩlanĩ. Na nũnonie ndanengwa kĩvĩla aitavw'a we, vandũ vanengwe deputy akambĩĩa ũvw'ĩkĩthw'a interview. We ũtonya ĩkĩthya interview mũndũ atw'ĩka deputy president ata? Ĩĩ. Tũkenda asya atĩĩ, Yes. Maanzo aeke ũtinda aingĩte ng'oi, alike silikalĩnĩ, akwatane na aũme, tũmanthe maendeeo. Nũndũ ta yu nthĩnĩ wa kũu kwitũ kwĩ lelũ umĩte Tala. Ĩĩ. Ve lelũ ũsu alĩle ũkwata Kĩlĩmamboko, wavingũie myaka 10 Yes. mĩthelu. Awa. Lelũ ũsu ũnoka o kĩla ĩvinda ũkavika vandũ, lakini wathi Kĩkũyũnĩ, ĩĩ, lelũ ũnakwa na myei 3 ũkathela. Kakũlya Maanzo atĩĩ, Yes. lelũ ũtonakwa myaka 10 nthĩnĩ wa Ũkamba Kĩkũyũ wakwa na myei 3. Nĩkĩ? Ĩĩ. Alright, nĩ mũvea mũno. Makethio mũno. Waipani. Ĩĩ. Ĩĩ, na kũu nĩ kwa Mule. Ĩĩ, kwa mwana Mule. Na maandamano methi o Kathiani kwĩkĩa masilia mũtwe. Nĩ mũvea. Aya, ĩkũlyo nĩsũngĩwe. Ĩĩ. Kanini, nũndũ wa masaa, wakũna simũ tafadhali, ndatĩka 1 ndũkathi mũno, ndũkavĩtũke vu, nenda simũ ingĩ ilĩ. Mbili peke yake. Hello, Mũtongoi. Hello. Ndiwa mũndũ. Tũthi next. Hello, hello. Aya, nenge ũngĩ. Ũla ũkwĩthukĩĩsya we, masaa maendie. Amba, ndatw'ĩka president nawe, no Mũkamba Kalonzo mpaka mwisho. Hello, Mũtongoi. Hello? Aya. Kĩu kya simũ kĩvia emelaa. Tiw'o? Tĩjaribu wa mũthya yu. Hello, Mũtongoi. Aha. Hello, Mũtongoi. Hello. Ai. Hello. Nĩneena nao. Nĩneena na Kyalo wa Ndeto. Kyalo, kuma ngalĩko ĩva? Nĩ kwa Vonza. Kwa Vonza, kwa Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Kwa Vonza. Yu wambĩa kwananga, eka kwĩthukĩĩsya. Ĩĩ. Nenda ũkethya atumĩa asu me vau. Nenda ũkethya atumĩa asu me vau. Kanini ti lazima ĩsu. Ngwete kwĩthukĩĩsya, ngwete kwĩyĩw'a kwĩ ĩtina. Nengĩ wakũna simũ na wayĩthukĩĩsya, ndũkesasya nĩ mũthũku. Hello, Mũtongoi. Ũsĩ wasemba. Nengĩ, twĩkĩe sheria sya kũmbĩ. Hello, Mũtongoi. Hello. Aya, tũngamĩle simũ vu kanini. Pole sana. Kana ve ĩngĩ? Yĩvo. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na Mũlani kuma Kajiado. Karibu sana. Yu. Nye nĩchangia ngalĩko ya maendeeo. Changia. Ngalĩko ya maendeeo, Mũkamba nũtiĩtwe ĩtina mũno. Nũndũ nĩthiũũkaa ngalika ngalĩko sya Rift Valley, Central na Mount Kenya. Na ngalĩko ĩsu, lelũ syonthe, ona lelũ sya mĩkato syĩkĩtwe lami. Ĩĩ. Na Rift Valley o taw'o, kuma Meru, Central, Kiambu, kĩla vandũ vonthe. Na ku kw'onthe kwĩ maendeeo, ĩndĩ Ũkamba ĩtwatiiwe ĩtina. Ĩĩ. Nĩtwendaa Akamba tũkũ vandũ vamwe, yes, na tĩithi na mbee. Ona ikundi ii wĩw'e imwana iye wĩkwatana inewe mbesa, atha makwatanie na ĩmanewe mbesa tene. Ĩĩ. Ĩndĩ Ũkamba tũtwĩe o vala va 500 twanengiwe, na tũyaanewa mbesa ingĩ. Atongoi ala twĩ namo mayũtwony'a mbee imwana ikwatane, tũnewe mbesa. Kũya imwana syĩtiwe na atongoi moo na syakwatanw'a nĩ ma MCA na ma MP, maseneta. Yes. Makwatana onthe na mbesa maaĩwa. Ĩĩ. Ĩndĩ vaa ithyĩ tĩĩ na mbesa na tĩĩ na kĩndũ. Nĩtwĩenda atongoi meũtwony'a tũthi na mbee. Ĩĩ. Nũndũ wasisya nzĩa sya Ũkamba mbingĩ ta lelũ wa kuma Tala kwĩsĩla Kĩnũi kũthi kumĩla Katheka, Mbiũnĩ, lelũ ũsu nĩ wa mũthanga. Yes. Na lelũ mbingĩ. Na nzĩa isu syonthe, lelũ ũsu waĩlĩtwe kwĩtha wĩkĩiwe lami na nzĩa ingĩ nene ila syĩ Ũkamba. Ĩĩ. Ĩndĩ twatiiwe ĩtina mũno. Ĩĩ, mina yu. Twatiiwe ĩtina mũno. Nĩmina ndyasya atĩĩ. Yes. Atongoi matwony'e nzĩa. Ĩĩ. Ve mũndũ waasya vu kana atongoi nĩmaleete kwony'a imwana ũndũ sitonya kwosa kula. Yes, yes. Vinya wa Mũkamba na vinya wa imwana nĩ kwosa kula. Twone mbee. Na Kenya vala ĩvikĩte, yeah, atongoi, atongoi ala me kĩvĩla kĩu kya mbee kya president na kya deputy. Maendeeo metwawa ku kwĩ kyoka. Ĩndĩ ithyĩ tũikwona maendeeo. Mbangĩ, mbangĩ, matwony'e mbee, matwony'e nzĩa. Ti maatĩĩe vaa nĩkwĩthwa ĩmeonewa mbesa mate mbaĩ ya Mũkamba. Twĩenda kũthi na mbee, tũyenda ũtũngwa na ĩtina. All right. Ethĩwa mo nĩmaendaa Mount Kenya na Central na Rift Valley, tũsĩla twa mũkato tũla twĩsĩlaa makasya na mota, twĩthaa lami. Tw'onthe twĩ na lami. Na tũsĩla tũu twĩkĩtwe lami mũito, ti lami ũũ wa ũvaka to wa kuma Kĩthimanĩ kũka Mwala. Ũsu nĩ lami wa ũvaka. Ũũ wa Mbooni wa ũvaka. Kũya kwĩkĩwa lami mũito, lami wĩna inches vakuvĩ 10. Okay. Lami ũtakathũka. Na ĩndĩ nĩmakwĩw'a, nĩ mũvea mũno. Tafadhali, eh? Aya, all right. Tũminie we, ĩndĩ mũtumĩa ũsu aneena mpaka esa ũminia lelũ wa kuma Kĩthimanĩ. Nĩnawĩsĩle ĩvinda ĩngĩ wĩna photos mbingĩ mũno. Nonie wĩkĩtwe, kuma ũlindangĩtwe, wĩkĩwa lami wĩvika vandũ ũyona wa change, wĩ change ũngĩ, wĩ change ũngĩ. Yes, nĩkwatĩe nĩmũnesĩle vamwe. Na ĩngĩ ti o maũndũ nengĩ meoku. Aya. Nĩnesĩle kũtauĩte. Na ĩla mũthenya naendete Yatta. Kũya Yatta Farm. Na kwaĩ kyathĩ kya mboya. Ũtũmani wa mũthya, Vincent Mũtuku, Doctor Mwinde akũnaa syĩndũ nesa, mũkethye sana, vamwe na Senator Maanzo, na ũimwĩa aeke ambatie Mbaki Mbaki nthakame na ndeto sya EACC. Tũmine. Mheshimiwa Mbaki Mbaki. Tũmine. Ndatĩka ĩmwe. Ndeto sya mũthya. Thank you, Erastus. Yes. Kĩndũ kya mbee nĩenda ũtũngĩa andũ aa maitũ matũsyaĩĩsye mũvea mũno. Nũndũ masaa vau mavika nĩ saa 6. Yeah. Na no maendee na ũkũna simũ. Yes. In fact, kĩvĩndĩ kĩno kĩkaema ũsiwa nĩ ũvikya kwakya ũtũilye o vaa. Yo, mo kwanza nũndũ andũ text yambĩa tũvika saa 7. Yeah, so, andũ aa maitũ nĩenda ũmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩtha tũtambasya nenyu. Yeah. Na tũminaa nenyu. Yes. Na ngyasya nĩneethukĩĩsya. Ve mũtumĩa ũsu akũna simũ kuma kũũ kwa mwana mũme. Mũtumĩa ũsu syĩndũ ila ũkũneena nĩsyo syĩ akilinĩ yakwa. Sya nĩ nzĩa myaũ ĩthĩa ti kũlisika silikalĩnĩ ĩla yĩvo, tĩtonya ũtũmĩa ithyĩ twose kĩvĩla ta mbaĩ. Na we nũkũneena nesa akyasya tĩina nafasi. Na nũ kweli tĩina nafasi ya kwosa kĩvĩla kya president. Nenda ũtavya Akamba, kwosa kĩvĩla kya president no tĩkwatie mbaĩ ingĩ sya ũtũkwata kw'oko. Na mbaĩ syĩ na numbers. Ta Kĩĩmanĩ vaa vawetawa nĩ Mheshimiwa Senator, na vaaya Mwandani. Kula sya Kenya ivĩtĩlwaa vau yu. Na ndimina ndyasya, ũno kũteta nũndũ wa lami, nĩnenda kũmũsũngĩa nĩmwe nĩ pole. Nũndũ endee na kwasya ngwete kwasya mbaĩ na ũkũnĩa opposition, ũkũnaa kula sya upinzani, wendee na ũvũa maima, mpaka sua ũla ũkwĩsomanya kana silikalĩ nĩyo ĩseũvasya lelũ. Kwoou nĩ pole tafadhali, mũsyaĩĩsya, nũndũ wa kwona ta ngũmwĩkĩa kĩthekanĩ, lakini silikalĩ nĩyo ĩseũvasya lelũ, na nũndũ ũkũnaa kura ya upinzani, nũmũvea nũndũ nĩwendaa ũsisya kũũya kula ikũnawa nesa ũndũ lami syĩkĩĩtwe na sivw'aa ĩkea ya Kĩthimanĩ. Kwoou, nyie nĩvika vau na ndyasya andũ maitũ twone mbee na tũisalukya. Ĩĩ. Tũlike silikalĩnĩ. Alright, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno Mheshimiwa Mbaki Mbaki, na nĩ mũvea nũndũ wa kũka. Mwanya ũngĩ wavingũka tũkoka ĩkũmbĩnĩ. Nĩkwatya wĩ sawa, wĩ nayo mĩsakwa yaku. Mĩsakwa yakwa tayari. Ũyũ ũthũũne nginya ĩla ĩngĩ tũkakomana. Ĩsu nĩ mea wiki ilĩ. Ĩĩ, yu asante. Mbaki amwĩa koka ĩngĩ ĩtina wa wiki ilĩ. Akua asiu. Aya, na ĩndĩ Mwinde, tũimine? Mwinde wo tũminĩa haraka. Ĩĩ, Mwinde nĩwe ũminaa haraka, na kũla akatũlũnga. Ndiũtaweta ndeto mbingĩ, na ndaweta. Ndaweta o kĩndũ kĩnini. Mbee, pena vata wa syana ila syĩ Ũkamba ivikie myaka 18 kwosa kĩvandĩ. Na ĩla kula syĩkũka kũandĩkĩthw'a, tũyĩandĩkĩthya kula. Kĩla kĩngĩ katĩ ka ũneenany'a ũũ ũendee, ona ũneenany'a ũtanamba kwambĩĩa. Ĩla kũnaĩ na maandamano kũne, kwĩ syana mbingĩ na andũ aingĩ manooaiwe. Kĩu nĩkyaĩlĩte amba ũminwa mbee, nũndũ serikali ndyendaa ũea ngewa ĩsu. Na inspector mũnene wa polisi aisye kana mĩĩ yaĩ ya ũkova, kũi mũndũ waawawa ĩvinda ya maandamano. Ũkweli andũ nĩmanooaiwe na ndũkwenda kĩu, nũndũ nĩ kĩĩo kya manyinya ma syana ii nĩ kĩnene mũno na nĩkĩvikĩĩte Ngai. Kwoou atongoi ala maĩ vo nĩmaĩlĩte amba kũmina ndeto isu. O na tũtanamba kũea ngewa ila ingĩ mekwenda kwĩw'a, nũndũ nĩngwona ndatĩka ya mwiso mesa ũi referendum, mesa ũseũvya BBI ĩngĩ, kĩndũ kya mũthemba ũsu. Na kĩla kĩngĩ nĩ kana namo ala moosa kula nũseo ĩvinda ya ũkũna, makakũna. Na Akamba ala matonya ũkũna kula nĩ ũvika milioni 4, kĩla mũndũ eyĩandĩkĩthĩtye na eyumĩtye. Nĩna ũakĩka na nũndũ nĩ mũtembeangu Kenya, kana mbaĩ mbingĩ yu syĩna mũĩkĩ. Na na mbaĩ ya Mũkamba, na nĩsyĩkwetye mbaĩ ya Mũkamba mũno. Kwondũ wa ũu naitũ, nũseo tũkeyũmbany'a na twĩthwa twĩ ngwatanĩo, tũinengane ndaĩa. Na nengĩ ndyasya nao serikali yasumbĩka, yaĩlĩte kwĩka maendeeo kwa kĩla mũndũ. Alright. Vai ũmaanisya ethwa Mũkamba akasumbĩka, ona ethwa nĩ wĩkũ, mbaĩ ila ingĩ syonthe ikamba kũũngamw'a malelũ makwe, Ũkamba w'o ũkaie. Asumbĩ ala mevo mamine malelũ asu me kwa Mwana Mũle. Alright. Na lelũ wa kũa Makueni ĩtawa ũkĩe mali. Mali. Maeke ũtindo mathanĩte, mathanĩte, na syaa syavika mbesa maitwaa o kwoo. Okay. Yu kĩu kya kũtwaa mbesa kwoo kĩsaa ũete thĩna mũnene katika nthĩ, na kĩiete nthĩ kũnyaĩĩka na kĩiete kaũ. Kwoou nũseo mũsumbĩ ũla ĩvo akakua andũ onthe ta meanene, mamũsapotĩte na matamũsapotĩte, mũndũ ũla wanyuvwa andũ monthe methwaa me make. Yes. Na ndyasya nĩ mũvea mũno, na ĩndĩ Akamba monthe maketheke mela maĩ na wenda na ũtukũ mũseo. Asanti mũno, Senator wa kaunti ya Makueni, Dan Kitonga Maanzo. Ũmũnthĩ okie akuĩte, ekĩte ngũa yĩna mĩvuko mbingĩ. Kũu ena mĩsakwa yake we. Mheshimiwa ena mĩsakwa yake yonthe. Asante. Ũla mũsyaĩĩsya nĩngũmũtwaa vala syuma. By the way, nake akwate, akwate yake. Nawe ngwenda. Sawa, Mwinde tũmine. Ĩĩ, nĩasya, nĩenda kwemba ĩkĩo kinya kĩu Senator waweta. Nĩasya mashambiki maitũ na andũ ma mũtongoi na ĩkũmbĩ, nĩmwĩthĩtwe mũineenea mũno na mũyũkitĩa kĩndũ kyũka Ũkamba. Na ethĩwa mwenda kĩvĩla kyũka Ũkamba, ivĩla syĩtawa na kula. No wĩa wa mana kũtinda tũneenete, kana tũkaneenaa mitandaoni, na sua wa ũkũna kula, tũilea ũkũna kula. Ala mena syĩndũ, na ala mena resources, na ona ethĩwa ndwĩ na resources, pengine wĩ na vinya ũtonya ũmantha kula. Nĩasya, kũla nthũkũmĩlaa, nĩthũkũmĩlaa ngalĩko sya Kĩambu. Na nĩnonete ũndũ kula kwĩkũnawa. Nĩasya ĩvinda ya kula andũ nĩmaumasya mĩtokaa yoo. Ketha nĩ mũndũ ũte na tikiti, akalika, akaandamana na aisyoka. Na nĩngũlilikana ĩvinda ĩmwe, 2013, nakũnie kula na nasyoka Ilovi. Ona matatũ weawa wembe ũsiwe kana nũkũnie kula, kenda ũkue. Isu nĩ kwonany'a seriousness ĩla methaa nayo na kula. Okay. Kwoou we ta mwĩthukĩĩsya na ta mwene nthĩ, emba kwosa njukumu yaku na ũito ũla waĩlĩte. Yeah. Weke ũneena mana. Yes. Kya kelĩ, ĩla tũea ngewa ya maendeeo, tũikolwe kana yu silikalĩ nĩ level ilĩ. Twĩna silikalĩ nene, twĩna silikalĩ sya mũtiũko. Kwoou silikalĩ sya mũtiũko nĩsyaĩlĩte kũtũtetheesya kũbalance development katika kũu mashinani. Na asa wĩthĩe nĩmeeka project ila iũvikĩa mwene nthĩ kwa mĩtũkĩ nũndũ me vakuvĩ. Andũ mate na ũkwati nĩmatũmĩawa naĩ. Na nokyo ũkwona isio mbingĩ, na aselembeta yitũ no wĩsaa ũvika ũkethĩwa na makaĩ mekuĩa we, eka ũtindi ũitũtavya tũnenge kĩla ũtũnenga, tũtaanĩsye. Nĩtũkũnaa kula sya mũthemba ũsu. Yeah. Waenda kĩĩmanĩ, ala mesĩ kula sya kĩĩmanĩ na mwandanĩ ũndũ tũweta, ĩla mena candidate woo, nĩmembaa kũlwa nĩ tũnenge kĩla ũtũnenga tũtaanĩsye. Yes. Makemba ũsupport mũndũ woo. Kwoou no nginya twambĩthĩa ona itũ tũkevanga. Ethĩwa ĩtwenda kĩvĩla. Haya. Kĩvĩla kĩikoka mana. Twĩ vangĩ. Asante. Nĩ mũvea mũno, Doctor Mwinde Mumo, nĩ mũtaalamu witũ wa maũndũ ma ũtongoi. Na ĩndĩ mwanya ũngĩ wavingũka tũkoka, mĩsakwa nĩsĩ wĩ nayo. Ĩndĩ nayo na wenguĩte, ona cameraman e nayo. Wĩ nayo Kevu? Mwana ũsu etawa Kevin, eh? Onake ambĩa we na mĩsakwa yake, kanini ethaa akuĩte, mbaithi kanini okaa na ĩkoti ĩnene mũno. We ndaumaa vaa e mũthei. Na kĩla wakyumwa ndaendaa kũlea kũka ĩkũmbĩnĩ. Mena madam ũngĩ wĩtawa Kanyiva. Asu nĩmo mandetheesya kwaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa na jamaa ũngĩ wĩtawa Ndongoie Kĩtheka na ĩndĩ Sam Mao na ngalĩko ya radio. Twatetheanĩsya twaĩlya ĩkũmbĩ ya siasa, twavika masaanĩ asu saa 6:11. Kwoou nĩkwendeea ũsyaĩĩsya mũseo wa ilungu ila syatĩĩe. Nĩthi kwĩ ala tũtokoma, tũkomie mũthenya. Na ĩndĩ, vau nũma vano, ve kĩvĩndĩ kĩngĩ kyũkĩte, kĩsyokeo kya kĩvĩndĩ kĩtawa Nĩtwathimwe. Ndeto ya Ngai yĩthaa vau, nĩyo na mwĩĩtu-a-asa Veronica Syombua, mwĩĩtu wa Willy. Na ĩndĩ ilungu ila ingĩ kwatĩĩa. Kwa oyu ndũtiwe nesa, twĩthĩane ĩla ĩngĩ kwĩkĩwa ii nĩ Teorastus Kĩthũku wa Nzomo kwa niaba ya ĩkũmbĩ ya siasa. Kethĩwa nĩwatinwa, pole sana. Kethĩwa nĩwĩw'a wavĩtĩsw'a nĩ atongoi ala twetha namo kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ, nĩ pole kwa niaba yoo. Na ketha ndinasoma ũtũmani waku, pole, twĩthĩane ĩla ĩngĩ. Kwa oyu, bye.